Kubona rero bavuga yuko tudafise amasanamu meza, tuzoza turakoresha ama critiques nyene kugira tuvy améliore. Mugabo nari kugira impungenge gose iyo bavuga ko ihiganwa ritateguwe neza, ritakozwe neza. Mugabo ubu nta mukinyi yidoga, baryama neza, bafungura neza, compétition iri organisée neza. Hama ikijanye na image naco nivyo ni ukugi prendre en considération, mugabo kiri mu bintu biza nyene à améliorer. Ihiganwa muri rusangi ryifashe neza, novuga ko ryifashe neza cane, kuko ndavye n'abatumire twari twatumiye, abashoboye kuza ni 80%. Twari twabitumiye twese, twagira ihiganwa ry'ibihugu 10. Ibihugu 10 vyose haje ibihugu 8, kuko hariho ibihugu bibiri bitaje, ari Kenya na Tanzania, kandi bahora baza guparticipa. Ihiganwa muri rusangi rero rimeze neza. Kuva ku munsi wa mbere twaragize Imana, nta masanganya menshi yabaye, uretse ku munsi ugira kane aho hari haguye imvura nyinshi, abakinyi bagira amasanganya ari benshi, mugabo nta n'umwe yababaye ku buryo atabandanye ihiganwa. Rero novuga yuko ku bwacu biriko biragenda neza cane, kuko n'abaje muri iryo higanwa barabitubwira, barabiryoherewe, ubu bimeze neza. Ibikorwa vy'uno munsi sinovuga ko ari no munsi twahariye ko abantu bamaze iminsi 5 biruka, bararushe. Twafashe ko ari umunsi wo kuruhuka, tugira tubatware mu Gishora, barabe culture y'u Burundi, barabe umurisho w'ingoma, babone ubwiza bw'igihugu, babone ubwiza bw'u Burundi, kugira nibasubira inyuma baze bavuge yuko bataje kinga gusa, babonye n'u Burundi ingene bumeze, bakabona n'itunga culturel dufise mu Burundi. Akabijya kuri rino higanwa nuko twasanze umugwi wacu nserukiragihugu warateye imbere, kuko nk'abashobora kudusiga mu mwaka uheze, ubu uye twarabasize. Ubu urukino ruri ku rundi rwego, kandi mwarabonye nka hariho nk'umuwari ari umu champion d'Afrique urya w'umu égyptienne l'année passée. Muribuka ingene vyagenze mu makuru, muribuka yuko yadusiga cyane, ariko ubu nta étape nimwe, nta hantu namwe bigeze badusiga. Twavyifashemo neza. Uyu mwaka twarabonye yuko urugero cyclisme y'u Burundi igezeko ari urugero rumeze neza cyane, kandi ubu ibihugu akabigi ibihugu n'ibihugu vya kure biratanguye guhurumbira iri higanwa. Turavye nka Cameroon, turavye iyo bava, tukaraba za Benin, tukaraba za Côte d'Ivoire, ibihugu biri kure rero birinze bishobora kuza navyo nyene bikaza guparticipa muri rino higanwa. Umva ni muca mwumva ko tugeze ku rwego rundi au niveau ya Afrika. Kanatsinda noneho ni twebwe twenyine tworganiza iyi course par étape ku rwego rwa Afrika. Ego, nashaka ahubwo ngire ko nshimira abenegihugu bose bahantu twagiye turaca, batwakirana igishika, baba bari ku mabarabara aho dushikiye, baba baturindiriye bakatunezerererwa. Hari abavyinye, hari abatamvye, hari abajejwe intwaro bateguye aho dushikira, bateguye amajambo meza cyane yo kudutera intege. Turabashimiye cyane. Hama nkaca mpamagarira abanyagisagara ca Bujumbura, ndababwira yuko le Grand Tour de Bujumbura ejo tuzohereza kuri Criterium izobera hajya aye kuri monument yo kwa Ndadaye. Tuzokwiruka duca hajya, tumanuka, duca imbere ya département, tudugira hari imbere ya Lycée du Lac, duca imbere ya Source du Nil, tugire boucle. Tuzogira ibirometero bitari bike. Abashaka kuza kurorera rero barahamagariwe kuza barabe umunyamahanga, abantu mpuzamakungu ingene nabo bavyifatamwo. Bazoba bagize neza, bazoba dushikiye. Turabishima gose ko abantu bogira ico bavuze kuri iki canke kiriya kitari kugenda neza. Ikiryoshe cyane nuko bariko baravuga ku bijyanye no gutanga ibihembo. Gutanga ibihembo navyo bikaba biri ariyo dernier maillon de la chaîne muri compétition. Donc no kuvuga hari ibindi bintu vyakozwe. Kubona rero bavuga yuko tudafise amasanamu meza, tuzoza turakoresha ama critiques nyene kugira tuvy améliore. Mugabo nari kugira impungenge gose iyo bavuga ko ihiganwa ritateguwe neza, ritakozwe neza. Mugabo ubu nta mukinyi yidoga, baryama neza, bafungura neza, compétition iri organisée neza. Hama ikijanye na image naco nivyo ni ukugiprendre en considération, muga kiri mu bintu biza nyene à améliorer. Hama nimba Abanyarwanda bariko baravuga yuko boba twoba tugira ibintu tubona bitari présentable, nabo nyene baragize évolution nk'iyi turiko turagira. Jewe Tour du Rwanda igitangura niho narindi, kandi nobamenyesha yuko bobo nkompaye troisième édition yabo na troisième édition yacu nta naho bihuriye. Bobo barashobora gukritika kubera bageze kuri 14e édition, birumvikana nabo nyene bagiye bariyameliora. Natwe rero niba duha umwanya dukure, tugende buke buke, tuze turameliora. Hama abo bantu bose babona ko hari ikintu bokritika, turabaha ikaze, niba dukritike, twinegure kuri iki na kiriya. Nivyo biteza imbere urukino, nivyo biteza imbere inkino. Turabahamagariye abantu bose babona ko hari ikintu coba twokwameliora, twokora, ko badushigikira mu vyumviro, mu buryo, eka no muri ayo macritiques.